y bienvenidos a Nuevo León. Bien, amigos de YouTube, aquí nos encontramos en Bosque Mágico, en Guadalupe, Nuevo León. Vamos a conocer este lugar, la primera vez que vengo. Vamos a disfrutar de este lugar. ¿A dónde? ¿A dónde quieres ir? La que sube hasta arriba, ¿no? Sí. Ay, pero esos ¿a dónde te llevan? Ay, no, no. Llega hasta arriba, ¿no? Se desbarata y me tumba. No. ¿Se va hasta arriba? Ahí vamos. Ay, no. ¿Vamos a subir o qué? Sí, está bien. Ay, no. Ay, qué... Ay, no más.
Ya. Bueno, ¿cómo estamos, señor Nicolás? Mande, mande. Vamos a ver qué hay para allá. Ven. Un little baby. ¿Qué? Un little baby. ¿Qué es eso? Un pequeño bebé. Nos sentamos aquí. La mera verdad es que yo ya ando bien cansado de mis pies. Una pequeña ardilla, pequeña y saltarina ardilla. Ahí está mostrando la cola. ¿A dónde está? Hola, pequeña saltarina ardilla. Hasta la vista, baby. Una cosa, mami, te lo juro. Vamos a cantarte, baby, te lo aseguro. Una cosa que mi sentimiento más seguro. No sé que te amo, que lo sepa todo el mundo. Mándame un Entiendo a la gente cómo se desespera. olvídate de todo. Vamos a pasarla. Te digo esta cosita, ni te la voy a decir toda. De la noche que te dé la sola. Porque me calaba y me dolía. Y así llegamos al final en este día en el bosque mágico. Bueno, te